omurubiri okubwatya nigo kurigirirwa n'ebigoro byonsi. Mancho mulirya ekerango gotalia imeliro bali gusini gongo gotalia asabalemi tonya kwa to gusanga mange na kwemenya mange igore yubolemi na botambi ni gotogoteba obolemi nobonda asiri kule na kwale tloika asensemo ya metamayo yere meye bunge ya borabu imeye county Nyamira asina mutare omolemi yomo oyokora obolemi kumanye katibuna Azola family timeti mancho mulirya ekero ko Azola ninge wotira ase omutuo Azola nekemelige gusumekwa amachime na ndomo ni kwa asamachi atenine akorukunga stagnant water Azola nekemarigere kebwate amadini ari hormono a protein ali akonya singoko chombe ne tugo ende yonsi ase ubukina nabo igo ntuskoma yakurase omulimito ningi yekoruku Azola nabo igo ingi Azola ego konya ase omulimi butambe usasokeanya okugora endagira igo tubati ase metandao ya Facebook Ndizi TV News Digital ase nsema ya YouTube Ndizi TV News nabo tubasako tubati ase metandao ya website na www.ndizitv.net ase igo ogotubati wetera ase na beyera ase skani yawo gabo nabo tume message yawo ose nabo boli ndonsi ene tunya kubeto usanga asobamu nyoro murobulera sembe no murobuli nobonda okoleto butambe na nchemil dore mumanyi ekarato gutana kumanya abalemi igoro yobolemi oboiga yono ase omulimito anda ikora tebia ainigo na ndigaiga ngaitore njasa marieta ngoro ku John Gwaro indo murimi wechi ngoko yo story ari kumetamayo masera na abantu mo gutara mwari keredio bolemi na ndi ngo akasanti so gutara gocha asante ya bono gwatutebiringa dietali yaona ni gwatebiriga iganga ituri yes abanta bangendo chigali bachakire kubolia nga nkike goko tutebinga Azola mate na bingo tara balemi abange na ntina nyora Azola yiga kono ngonyora twalia sime tandao ko tebi Azola ningi Azola ekemeri ke kwa mama chime na toate abanika renga ekemeri kira sama char stagnant na be kwa Maski Lake Aski Fish Pond na bonko le maigwe kwa manyene pond obeke as long as ma char pareki are stagnant yes igo totebenga nekemeri kwa masamachi kagicha macha yatenene icha macha yatenene igera ba macha ko ganda tekoba ko genda na macha yes onto tebiango ekemeri kega na ki ogochaka wogesimeka ekene to igure nekemeri kwa macha ni yes na ki umuntu akonyo chintatero nyege kabati chintatero so tebiango toira ngora somugano yoto ereserenga ekemeri eke kaiye gutuka na kyo kenyora na kyo korosia so gusimeka gocha bono yo kenyene eko ku Azola seeds one area kenyene ne chintatero manyitinga ninyana uko yerusedio yeri na bako yereta ende litonyerore kabisa igalento lusalia ya yabona bye kurusibuga igichuka ni chintatero bine kiriga ene melia ye chito guchinza ani diri metani gabo abiye ko bayiga wane keroko koreiga ezukurigereri ekine chintatero chuka torochi kine chintatero nabo ko obo ko na bo bontetero bondi yana kuburi egente gigone sosera wose ningi omata bange mbate kumanya Azola eki egente ke ere family ya mone bintu bine ki sosera ekira kitari sosera ne ere family ya mo ado debere family ya mo konyaranga chi cousins bana bose bamuramu era se family ya Salva nae egento bune eki na otera temna le padine ke moni se ne fox na waigo ondo tebi ngorongora chi sisi wachimyolo na igwa chitu setia bono sisi chinanje na tarire to muremi oyo mu bwikingoko alitaoni ekirona muburi nga chingoki chiao njiri chinyinge njiri kumise ndagera akamburi igoteri gutume Azola nga muburi Azola ngento kieke nera wantebi twende ngoro Azola to kutaramba kumugonda sa yebegete ngaraga agitege ntukenga muri fish pond abya nganga bibere bitatu iga ngarigere nginto kikirikire mari bone kirema cyaniga akwenda kuyerusi akongoro ngaburi gende kimwe kirigene kibone kingo kachikoti
akangira mpaka singo chiae agachibekera chiko ngya kuria bona dia ndebetinga eye mokonyete sana asendagira ama uri ndagira chiri iguru mono wono nera akanyoranga umuntu mutebetinga azora nero eri ndagira ya livestock taringo kochiuka chiombe ngorichire chi mboringo richire chingondi chinsu actually this is ndagira ngesa ne chinsu wono agande binge yenere mokonyete asichinkoko nonye kere chiarire digine ingoke kobeka ndi kubeka yari tendagira ya kawaida digine riko mente size eyo kiri aba yelo mono ngamubuli bono iyente kintu kike bono ngenge kengerese na inchi bono ngamanya ngasomba kumtanda bono kwesoma kabisa ngimanya ingacha konyora zole ibwate proteins chinyingi sana chira up to 35%. Yes. Nebwate vitamins nebwate amino acids nebwate calcium bono diande ba in short egento kitoko nyora kurwa sendagi toko na kure kurwe seduka yichinkoko keke bwate limo keke bwate byonse limo ngutume kore buno buye mugondo ndete otaratoira sogo chigotumeka mugondo ninde toratebya kuruga ali somulimi oyo okora kiri binte byo kotebiri na gusimeka yes aebye ko mwanyana kuruga ali na kikwaru sitikuruo na kikwaru mugetikuruo ugacha nando taraikagaiga yes ningagerete nku yariganetio karosia ase kubeku kerwa tairo korosia tumure fish pond yes ndagerete mnabona nando che yao no rostimure fish pond okuyarigani ko lito tebya ngo nki umuntaga ni irigo tuara elinde gwikirania amego chikoleta bone seeds chabe koro actually ditanga ni nanyorte challenges sababu style ya nyeresete baka kange sample ndigo simeka but noroche kendi jo sabora temeli tangani kekoreki kigusinye na ajete ngarima ingori ngabura risakara ngabika reactive damp proof singa beko boyo ngayibika madukuma keigo nganyora ya onjoke ya badirira kwa beto mugaso mu bona ingumubone kiyaba direga agante bya tirabwa ata agide dwa dukande ekanya onjoke kabyo mwamu ekuma alibona na cha kitakorengere ni kingo yekora pakebe nganyora group gete Facebook ya Azola Farming in Kenya. Alibona na cha tona konyora mutaalamu obonge ngababuli eyane nasimi gete kuma bagante bi reasons siko era yome kwa bige to boyo bonge uso boyo bobese uso mugasore direct ngababuli nkimbo enta kokora bagante bige ntege tangani wikobeke shed net shine ndio tinda gora kile ne ngara mwakora tumeka chimbimji ngao bono singenjo ninda gitemente chibe chinyinge bono na bingende tunya ko ikana beke shed net agante binga beka obuyo chibunime na ine make sure obuyo oboro obumo obuyo to beka obonge esengenjo ese pondere 1 meter by 2 meters obuyo wende kubeka about 1 kilo obuyo beka obuchiombe obumo urubu mire gosogwa decomposing ne kitota bwa decomposing bo mire piani bwa tobire yes na bwo beka obeka chibuni mosi be chibuni inoda mbo chokara kimbo tringa machari eke kwa bikira machari me omanya koreka Azola yao si chibona okareki umura machari ura eke kwa bikira okuganya about 10 days to 14 days na boko nyora ya bwatanire machari ye that means ya be ready also to harvest abune round entangani ene round entangani kurwa kwakira kwa harvest eye entangani kurwa bona boko bo harvest after every 2 days
2 to 3 days yes ibono wa vesti na boko kubate ponje nene ya nene dia yake kwa kubate nene na boko wa vesti enseme yemo mambia wa vesti yende koyenda Pono bune yawo ere enkeiga ko oise korusi urusikere gento na no tugare gento yochukwa ekero ko irusipi as long as ubuntu tero bolime lazima naende bonge ko boss manande bo igonchera te yora nyerusi no nyerusi to kurusians ya to kurusians ya ekero kwa bekire oboyo eboiga totebe kwa ligiri oboyo bomete kwa bekire guni nora beko oboyo bo direct yanta das mo beke guni mekagicha bomete no bobeke no naga kona iga bobe abange bako ngobika barebo utatigarinda bacho batebe kwende ekuchiatiokera egento buna chiombe chimboli chigocho cyabo chikuri lakini chiombe ne chimboli nchikuri sengente akoreki yatiokiro buyo buri kuruka buna kwatotebe buna onyebegete erasma obeke guni kwatotebe ukaleta seeds ukabeka in 14 days egachaka kwama Ponzo tevi ngokurugabo ngike ko korekana macha yangu ikara chenchugu kwabe kama ngao sina ali twaro amache unabona ngakiyembura turi kunya komenta masenye ndi tangani pondi turi kuyicho di mache ego ikange 3/4 kuruwe kere kwarimete pondi yo ko yemengoro ya ebutie yemo abandi bari mebutie mo ninos turi kwenda ansemono unless kwa utade kutugira ni chinsume kwa wika mache aika 3/4 oche yota ichora esengenje embrango ikire yatu kire mbra yature amacha nyora sakochi asaoswa yanya kuichora sente bwendi kuichora ega amacha age kuichora pia asokire azore asokire kina mache kwa basepti enga gyumura kera nabo nyamache kuikarakia nabo komenta make aika ali level taitaike lakini nguikara chenchiwa abange baba bago chenchi after 6 months iga macha na bako beroro baka wikira ike 6 months but as long as amacha ali aroro tenga buna ye aye chinsu bwate inlet ne outlet aiga tunaro na ali twaro ga wika 6 months na bako ro chenchi ka ekera bana ikire 6 months ongo ta kwa yerusi pi kwa harvest pi na boko yeveka na nyase ria masakara yo ko park kero kwa vekiroro kwa rusi pi macha ali ngimi pi kwa dry ngenteke pi kwa kora kwa rusi uboyo borio pi kwa iko boyo mangao kwa beka macha mangao ande kwa yireni nera ndi wikoranya nata 10 to 14 days yes kaiga kero kubeka litangani okanya 10 to 14 days but normally bone kero ya bwatire kurugabo iko chaka matukata toiga gwachakire kwanya wa harvest kwa chingo ko chiao kose chiombe chiao azole yiga kolenga no bumanyini ko bagoteba igo bwenete konyena na kere fresh na maine korate byango oko yena na kere fresh because azole yegenti kitangani very expensive kera ya so ta guseka tuange twemanya yange very expensive actually a kilo is 1000 shillings lakini bunabone kunya wichora abantu nya ku reduce bariki ligori bono na ubuye bwa embodinga once kwayenyorire and turi chukuri ya kabire bono okuyigura even if it's costly when I was maker you want to kwara yenyorire that's why bono okoyonikire fresh igendo muna chingoko echiko yerikire fresh chiombe na chura nyago dry gose chimboli wachovukanire sendagera kolende alia so manyini go bagoteba nga kire livestock zantebe livestock etugo yago nigo bwente kwa azole kire fresh ebagata kire fresh ige bwate amadini yari igari goromono hakero kunya ko nyumi iga kunya koira na nse igo bonere buya kwena na kire fresh that's why ego vera samachime anda ange asoko yenyora bwangu ange na mwao taringa asoko beka tambe nga gochiroche igo bona sabali mbaminto tali nabo kunyebeka onye ko watch fish pond ali ange na roche nabo kuyebeka kolende ni igere buya
unyebeka asokunyikira bwangu irisiku asokunyurusi bwangu kwa chiombe chiao kwa ng'ombe yao kwa ngoko yao kwa bisusu byao kere gento kero munyama bakotebanga ngoli erekere tuko ngoli ere endagirega na nerega niri asomubiroye bono kora batiraga bo muri mitura nda somuti mukake utochwe na sensa mwende ya kabere no chikwandira gotungamanya na gutotebia mange iguru ya Zola igasoma cyo muri ni gatagante kwanira iguru yake mali kuru kwa Zola nekemeli yanchire mono asebali mia bange nande ekero nyanjiti ni bagotabuna nige kubakonya ko kiania ligo liryo kugora endagira no maite sikogabo bali bo murabaremi mutugete tugo mumaite nga endagira yachire gesara asebono iga nigo tubwato mumanyigo si umuremi uyugo cyana ko bwago semya elinde nayo chake Zola farming nabakonyara chinda tari kurwa sari kusukurwa nabakwira so umuremi nara saru seti elinde nayo chake umuremi uno boiga umanya ninkenda takora twacha semitano ya Facebook Ndizi TV News Digital asensema ya YouTube Ndizi TV News na wana utumira SMS kutira sana mbiyera screen ya ugabu tubasa kwa tubwacha ase website yetu na www.ndizitv.net tetara sema omutima kakego ngwira na tuli akakana pia gantene kikuli no mubiga ebiji anoto tukonye tumia kwa ndo kokoro basari nduwa kuna ebicha oboso kubulire ndena ki oso kiria sabantu nande ngateba iga kero muri ndena ki kakina kinko kakamde agenda kide gali mengateba umuntu yono nyonde neseri fitigu cyo kumoya alikuwa kadi na huyu jamaa atakuja kunitafuta siku moja abantu bamutebe dineki omumurori omusobade narakiete nyumba ubata abana bakumuito kurugondo mini ki akora so agacha kamanya baadaye na ki na acting yaringe wono asense meya acting abantu abange bamaitenga omwanjogo mbochabeli nekene bolinga emunyuma ine mbochabeli rero kintorere tiange biki gatene ni semesa kyateresa abantu bamanye bono ga kimbororo kiobo no mugondo yone esuguma yoka ebalirete burure ina guliangire kamera chinsaga chioka yani chiangire nga kibo kieke bono neriro balibe nobo tunabuka nabwata ga kinyombali mugaka misati kakiobo tunabwa tobo sini ninga siara bwakure kaibona ngosora ngaina ande nkorusyo botubonde kaki omugondo okorara bosa mungina yangu na cheiga to bana wasiwasi ndiro imeduka ya Enokem chinyake chichonsi pi utachakireri na gweli chinsaga tocheka pechi esuguma chionzi ya duka kieye Enokem Agrofet mubuye boko top mboro nakikwayeroka Enokem Agrofet Agrofet nabante obo twabonzi no bogotoka sambulie chichonsi pi nojire Yombo mento ngaiba gotoka kwanda maya bosongo yeto mata bosongo nsa njena achire ayemo mungina malisa njetigama ko chikora ko ryo chombe asenge ncho chombe chito na nanyo renga ama yoko nongo ya nyorabo Enokem minyoka anga kwaikire sokere keke mugaka gatimbu yamono sana mugaka misati ondeta naliyo botubwechi insaga tindaba tekonyo chiabo ali peinene raisi bana mubuko gono nchana bangonyara kogora aye bakwa Ford mugaka misati ndeta naliyo spinach ingobana lira baliane wasa kutora wasi ndio sinali chinsaka chao chiangire gaiga ira baba gopima bako tingi kifata niko sime kworo kwa beko ibintu byakoraki byasa seria kakite gaminyoke whatever Enokem Agrofet omugaka misati nda ondeta naliyo spinach okorobosongo togoika bwango minyoka chogonsa namaine ayirira natalira eduka ya Enokem imeyo muchobosongo eliko enyorera amaliogo yo gusalira ebimeri endagira nechi supplement chetugo amaliogo yo gusalira ekenyambi chimbusuro amoyo ebichuchu byogotuga egatia yanda mange naboko banyora imeyo muchokisi Kenyoro Farmers Cooperative Society eyurange na Market Plaza Goshe naboko banyora opposite Shell Petrol Station eyukali ya Karukiru Falcon Petrol Station bono niko bachakira urusagi rwaborondorogia imeye chinsamo chiri cha yogo angena yogo primary wigo naboko bakira eshimi Enokem Agrofet one harvest at a time.
mwancho muligera ni gatogendete okwanira omorobole bobole minobonda uyogochira botambeli tukolia Jumaine ense ya moneno suwe kachinsabire neno sichamagaraba ekero kaletwa na inchemia ndran momanyi ekerto gutara abarimi twasangana okwana mange na serikali rero nigo tubwate omuremi ndo Jumaite igoria Azola farming Azola bana nabatebi kurwalia somo chakano Azola nekemerige gusime kwa asa machimi amacha tenene yani asomo runwe kanyamororo okorokunga stagnant water amachi atenene nogi kemerige ya kwalibia nande nigo kere kibwate amadini aligo mono a protein ayako gara chingoko chombe chiao wasando sitwe nyoroka ogego kina buya nande yako mapatara mayago se yako alige sadrigi yakurwa ase etugo yao igaso mwancho muri yabuna ngobuna butambe buna tokwanda ukwana iga kora tubatia ase mitandao yetu ya Facebook Ndizi TV News Digital sense ma YouTube Ndizi TV News na wote mara SMS wetakasena tubasa kweba gotobwatia ase website yetu na www.ndizitv.net Azola farming aso mwancho muri yereria nigo ere ekemerikerie kwama ase omugasotali omonge na nda assembly tali nyinge ige kwa magatigati kolende tiga yonso yenyore kurwa ase omumanyoito kora tebi ange kemerieke na kigeko gekwama yani okwama kwa enga ase akwama ase kai anene mono tuateba se amachare stagnant lakini bono amachaya egende getani kuradigere no mugaso mugaso to ba direct eko ngyakuya eko yenyo yangire kubarira ibone asarike ibone wikoga niyo yebekire watutebiringa asumugaso na ndali mchakano gwatutebia egento twari kogani komanyanga Azole yiga asego kolibuya watebire buna bona ibuna nabatebia alia natebire bamanyi babalimi baito nije kwa ego kolibuya asare wom tari asara kindu na tari asara mugaso monge kora tebia ngo akero korosie fish pond yao no letro na mabati ogite bune nyumba no beke nyumba so bwenge ya to beke nyumba ime bose kirike kenene bose kirike mabati esengencho netagete 50% ya sunlight bone se kiriri urabeke ne kiriri kimetense because sunlight okorereki ngwakerake nabo kubeke kiriri kimete bona kora tebyango ase bune korosi guiga ebintu mbiri biribiga neiri gokorekana na nde mbiri bitaga neiri gokorekana kora to irango yani to tebi buna tutete kumanyanga gaiga bune rosiriga umuntu nde ngwate betingana bakobeke besenim nareta mache buno rio kobeke besenime amache iga no eliri gwesabire igali atigaire koimoraime ibintu bunebi kora tebya ya Azole eta mache ataburuka ini bintu buna sabuni ndobwate bintu bune oiri amacha machafu in short tatake yororo agukwange kuyita esengenjo neta tintu bune oxygen ya kwaneke medina kerokyo wono bloko burukania macha mabegari kwangire kuyita yonero yakure aya eria kabira ebintu ebikoria nebe byagiye kudinda gembe igeta kire amachare strictly fresh water abantu mbara amachi munaga konyora yeri bwago macha na bonyo abadirete lakini atabwate shida ana bakobora kinyo yento kurenda bintu kuna chisabuni chiyo iriga goso amari chemicals Nige kene yento kera 100% amachari fresh yento ngezo kurukanga amangana yo buyo muntu nabe ko bweduka muntu nabe ko bwengoko ngiye kogera mogote bwengombe buka obwe ngombe ndo kubika ubumire obwe ngombe mbubu ati kwirende nyinge mbubu ati amonya nyinge abandi baba bwe chimboni lakini it's more advisable bwe chombe no bwe chingo actually ubwata a lot of ammonia ile kwenda yaye samba iyo nero yakure
Bon, wechiombe mono. Naende buri bumire. Kubeka ububese no borabu, ububese bwa isambire nero. To gochese nsema yeduka. Ubweduka bwo yito bwa a lot of chemicals. Ubuyebuka bweduka abantu bakubeka NPK lakini u apply oboke. Na SSP single superphosphate. Yes. Ngobara buna boko bobeka na ndobe kikemeleka. O apply oboke sana. Okurusiye chiko ase epondi ngana bune yana ya 1 meter by 2 meters. Okurusiye chike kemeke kudire ndagira. Kwa mix ya samachi mekatse bwa dissolve kwa kumura se. Kubeka zola. Ngobano joto bwa tigo se ora sata bwa tienske ngombe na bagutumeka boli bwedu. Na bagutumeka bwedu. Lakini for specific tali bonde bwedu. Ya tali bonde bwedu. Tokale to wicha eri to siare cha wita. Ndubwa to CN, tukwa to DAP, uri bo wita. Ngombole specific boli bokubekera. SSP. Ngo montranda galie ese agrovet na bakubate into boyo bwa SSP abekira iga ase azola aikera guchaji. Ngota dasma montali yenske ngombe ko iguri onye toka bwati ngombe usijirani ya otego kwa ose amate ya ota usiko kwa bo ngombe na rutigete ngombe imo kagenda agrovet imo kyo boyo bokuru SSP yanda batebi na bonta gete nchikora seri azola yane leta burkani amaji no ne beseni aibeka azola seeds yao echo chinyora ase umulimito na ready go kwa chi seeds echo abo besa no boke go tu se dotari go mo igo bono kora tebi ngo ase azole igabuna ogende to konye smeka iga andake amacha ya nonye imuke nonya tauli make ora imore no neke merikia inga kirio mora kera ngo nyoro no naga soma ka no smege tali na bono chino begetalia no begete kana gukao no tauli amacha lima kubekere kemerie naenda gukora biya sana yako ya macho kama nyene sona nire no buyo buri kwa begete eria kabere azole yo kenyene no buyo ere bio fertilizer wono ego kori biya sana ese bimeri igo wono weta ni livestock iri ito ase bimeri ne buyo geto biya sana gazola ni geo kori biya a lot of nitrogen phosphorus Wone bwate zeba madini onse tsingenchana de kurali muchakano ntwanyoranga nekemelike kebwate amadini ale iguru tabna bwate madini angonsi yezo nyora senda geredio kumunta kwando kurali se agrovet kwanyora mrukanike yeme kwanyora ekekera kikebwate onse ngo meaning neki amachali gutumeka bono west ya totebe amachana benga bono nerego feedon batinanga nande west iga gutwara madini ale iguru mono kera anwarons bakubuyo mboro bakubuyo wana buri bwaburukanire ime anda kikorato irango ase obuja kuko korosi azola aibuno murimi bo inje bono kikaye kune gento ni experience ni jepuleka anene mono sasa chingoko stay na kagorire ndaje naye gutumika se ndagera kibesa naye gutumika boni actually tindi gutumika esenge ncho mambibira nabuka na buse bisumbiane na chiruse ryazola na chibekera chingoke chichigotire yekogera ndagire ndi ndebo ntiri rasmi na wono rarete nonyene chibando chioka ochirutire osikaye kubwate ndagire ribono orusinke igo chibeke because already chigotire na ndi chiarire balance diet kurwa sazola azola yoke nyene bwate balance diet wono njagiri na konyekire sana in terms of expenses chindagira yangonyira tambe sana igo zebe ngo katire cost tatabe by 70%. Yes ekero nyeke bwata madini onse ngo kongo igotero bijana ande ngo bekereri na buya igeminatinga kwa katire cost by 70% rende binde ne liora tage komenta maybe nye chingo ko chabili chinyenge azola kerenge bona yo wake sabo nyo kubwate kingeke o multiplier renda kiora multiply azola yao ebe ninge ufidio chingo ko wosochi mentere no ende bitumaiga yo chimente no ni chibando kyoka iga bono te lazima ugure ndagira woni bwata bintu biri billions bana boko sinone bituma urukani azola tsara chwika singo ko chikanyara ko torke buna chiko ragira kora tebia ngo challenge siro wetra aibuno mulimi ekero go chaka azola farming no ekero gendrete azola yige challenges wono most dichi go chachiaba number 1 to chakire asoko bika chipondi chiao kwani kubate limited space laboratory challenges nga yoko yebika
wika ibono nyorenga no bwatiri bagadi nene osoko ri machipondi cha chikora chisa na chi ita chingo ko chiombe cha bwate because ngende mune ngombe tega niti nyinge ekire ya moyo kaise ne ngombe sedituko ekire ya moyo kaise ne ngombe okubugania ndagire ndi gusuyoka okubugania sendagira ya kwa ese ngombe wanda dio kwa ngombe igote era na madini kwa ementa ndo bwate challenges chinde bune bioto ebioto bimachani biyeri ara singanwera biangori ebigo je biswaye mabi kuri guka bikuga ono uikabane kiroko yerosi wamna injembira cha kera byakire okore isie kwendeye chikoni echo kire isia bit above ese gioto kitakoraki kitacharoke gasoime okonyo bikire gosoime okoreta chinsure chitokuruka chingonye ukubeka imira bwo chinsu no nibiri satoiga biote bimtoko birorabo tobone biote biatamire at the same time chinsu chao chakaraki chia benefit rikonyore abindagira yende bono mono anene mono challenge nene ne bioto ebioto birobye birago chande sana tebe bioto na biko be challenge nene ebioto na biko be challenge nene naende ibintu bindi tindo jinga naende mono kende nkero wetani amacha twate machafu ari aina so menyete narongurige byoringa ayis kwayibika mbinto kibi amacha nabora nyore ni baki gosibi kwende ya siara macho chano sunya macha kakomeka akoraki asoime chigari kikorosi gwange gadi nini oirira myoke soime nige ntu yakabe no mugasuri twate mugasuri twateba mwanza no challenge nene sana sa barimia bange aseli sakarali wante bete kurali muchakano tiganda kwira ni maigake abarimia bange mbagaste kweboli nga isakara kiri kura bayresera ngonga disakara specifically likali liazola osisakara ndeli lyonse kagichali utanga macha ta nywere ochinsa anene mono Isa karanyore asabari mya baba bugo chaka. Isa kara igende yatanga ni toko libeka esengenje ngore yo kwaye de mirama amara paposa. Okungwe amaje sanywere kirasi. Bono isa kara mono toko li edam proof. Ya kwanere easily available. Kwa wiki edam proof edi ya bwata macha takaraki. Ta chiko nywirande. Anana mone inere mone gasiri sakarajiri bande mbaro konyora era kujiyagachira oye cement obeka match asibna aliyo machakano nyota sana alikuwa tutebinga naboko burukania naboko okoro obulemi oboiga bwazola ni chinsu no chibeke amo ase fish pond ye mo tutebe una for example uno rosti ya oiga no bege chinsu mali chinsu naboko beka ma nchiko lya zora chiko lirende wono lakini ako teberinga chinsu bone pond bine yane etete chinsu chinyige pisano singe njonjiri ko depend ya zora yoka buna chiko yeri ngo chiore ni ndagireri yabo nawo chiko nyocheri ndagireri yabo nkeyo chiko nazola chiagotigariri egende wono onyoro muntu ku twere pondi enene ena bakubika chinsu ngana bakubika chinsu iwaso bwenge naboko mix chinsu amone azola ase fish pond yemo yani nabako buli mibwe chinsu at the same time bako buli mibwe azola ase pond yemo asa machali bweta yamo iga naboko beka aso lyo mbere olimete fish pond naboko tuka chinsu go koreta buli mibwe azola iga nabo chiko likurwa azola na ndegwa chimentera ni ndagira na azola nege ndete kwama eliyo gotumeka kora bwatira gabutura genda asomo tumukake go tochkwira sense mwende ya gatatu pone go moya mwacho muri ne tochkwira asingo ko torore gosene kene chingo ko chia engulchire na toro gosene kene na bwa chingo kichu buna go toerera igo bono omwacho muri gere ya kora to bwati ase mitando ya Facebook Ndizi TV News Digital asense ya YouTube Ndizi TV News na bwo tumera SMS wetera sena mbiyo era screen ya ugabu nyoro murobuli ra sembe no murobuli bobole minobonda akatogenda tusanga igoro yobole mibwa azola farming kuruga iga asense moya metamayo ire meye bunge ya burabu imeye county ya Nyamira tetera nda somo tumakakigo ngwere na tuli chombe chiboli hani chatwarira amagecha
nda nteme kuchisibika kabisa kagetebuli chisibyo gosibia eng'ombe imanya ko bangatiri koreta mabere pia ni ngamabere ngasiri pinga ne ngana magecha kai mwaga misati kai yo mongna kale ro kale kwengesa buni ke kakwe chianga chitigale tata atali angara ngosibia njombo minto abo konguna nyori ga chombe chiane ho chikabwata magecha mange sana oro nataka ngandi sabunye yo bosie nabana tebe tukuno musani ona gante nango kora ikabire yiga basi nchisibye misati tichibu ati tichifra tara mabere misati ngaki asqueeze na jombo sibeli sabuni ngakikali kwanya ko igwano kemo ana keke misati tiga konya goteberera neti abantu so musani ona gantebya manya iga esabuni eye gosibikianga tali chiombe hono buna nengire buya iga tiga ne bintu byo mbigo gokonya nakiwata aba nekoruko eduke yeye goruko enokem agirofet ego toka imeyo mucho bosongo usongo sita na ende bono ngoko kwandete ngoko ndoche rengi ya ga iga ngokeye omuiri getakagura ne na bugateire iga igwa na kikale ne petre enter tebwe kainde bone chiane chiri ga iga ne petre na kicho chikagara echiana tata echikore gusunduka yanyama lyanyaka ni garo chigoro mogaka misati amalyogo yechingoko ndagera wataba chindagera chingoko no chire chindagera chechiombe no chire ekena bono nenda nakinayo chagete ndagera kurororo chindagera bakone chingi echikomenta ubunyamasi se boka yawo yango nyoliga neligo lilyabo taligo lilyo kwa boy neligo liliko kwa no mubuko mogaka misati na maene abusi wataba no enokem agrofet tinkolie varieteli ayenda iga agrofet diabo diasoire misweti kangenda nchikuri bona konko ende ndora mungi na malisera buli uri mugondo inde matebyo ngamangana nale mangana abere buyabo egera nchikugura malyo gaya none ndagera yechingoko echi na maine tarira eduka ya Enokem Agrovet imeyungo chokisi banyore ase nyumba ya Kisi Kenyoro Farmers Cooperative Society eyurange na Market Plaza Goshe na buku banyora opposite Shell Petrol Station eyukale ya Karukiru Falcon Petrol Station bono niko bachakiro rusagi rwa borondorogia imiye chinsamo chiri cha Jogo angena Jogo Primary wigo na buku bakira eshimi Enokem Agrovet, one harvest at a time. Mwanchi omurigereria omborobori no yobobori minovunda ochira gotambiri tukoria Jumaine ense mone nusu weka chinsebere nusu chama goroba ni gokoreto na ichimilder mumanyi ekereto usangana gukwana mange ekakito gotara abaremi imiyero bari agusina sezikorero nigo nabareta goikameta mayo astotara omurimi okora Azola Farming aso mwanchi omurigereria torigereria bona iga Azola Farming ne kemerige kwa masa mate nande amachate ne nezo stokonyeruka aso monu wekenya moro stagnant water na ne kemeri kireki yekebwata madini ari goromono anene mono amadini protein neke merige okonya anemono asokulinda etugo yao eliokonya ayegokeania eniwo eliotumika ase okulindagira munato tsangire ko lemo chaka luto mayira ngazola neke meri otari kunye go strain kokwa bekira machao obegeto boyi bwawe ngombe buo metoka beke gunimo kabasoka beka macheme nigo ko beke kameri kiao kia mabuya muchano ndi bwenso tayo na boigo kwanyara ko bago konyora gosego enda kenyara ko bage konyora ndagira likurwa so boyo bolina mate kiaragira kianya ko multiply wekera amatuko 14 ekero gochaka kiabeire wekera amatuko 3 ekero gendrete ko harvest kiabeire igobona nayo gwake sabu ya orore na ki sabu kyugwaka endelio konye etugo yao nabo igo already usigo sokianye otumeka kweni bo yao kurwa somo buko asomo nimetoka gari mochaka no gwanya ko gotebya ihore yake melieke nabo igo gwateinga obuya no bobe bwo beke ekemelieke iga kora tebya ngo gentongere na egento buninsu egwa tebiringa nabo ko yetuka maiga anda kerne ke ne survive gosene na kitu kora twera eso ave go survive esenge ne ndagira ya lakini mimi natwate banga kendonge kitabu ati challenges otu ari chinsu chinke kitari ko nyarana nazo leye na atari ko invest in time ya ichorerana kire ichoranire ngo chire ko ina chinsu chembeo
Chinsu echi chakoriki. Chia kule. Igo wana nera muitere chinsu echi bado, lakini ekare yabiriki. Ekare yabiri nyingi. Kere gotumeka oxygen, ne chinsu no oxygen gotumeka. Wana ge gotuba immediate stage kwa yana. Enga une gwachi beke vacuum na kigwachi kava pi obura ya stage ko karaki chiko nyora chiko yani. Na kuruga bu azole umuntu arase kunje tiga ta harvest within 3 days. Abu tubege twinsu. Obe to harvest within 3 days. Lakini tubege tichinsu. Neki nebe nene yani nerenga neki nebe buna literi. Ya. Igone bwata se kwikira yiko mwali ta yaitani. Azoya buna kwa yero ringana. Esa isire kerete meteko bikwirinde. Nabongo kurigerie yere nene pi. Tiweta ni saisi ibuneriga. Igo bone nene pi. Nere kumete bone ringa yakinire kabisa. Igo bone yakinire kabisa. Bona kirenga nigo. Igo na benga nigo. Igo bona haso mwancho muri nuruche eyekinete pina ere yu. Igo bona yero jide meto se producer yane no nyara ko bagokorora. Iga rabuna kangana. Ngeina ere kinete nere libone yetaniri yani. Igo ne gento ketali kunya guchanda bono. Igo bono guchaka bono guichurira namo eyende yaso eyende kuruguru lakini yarwani umuri okoraki okuna samache. Igo no muritu. Omuritu gicha macha omuri okuna macha. Abange babalimi baitondoche bangeire kobo nganchi gutugegente gekare kobe kwa mache chiumbu chicho totige. Ora bateria ngo ngaki aena kyo garo so kuchikorera net yo tubega chiumbu chibali. Bada abanda bange mbo weta samacha stagnant. Chiumbu gotoka chiro. Talinga ngotoka chiro. No chiumbu chiko ba produced ya no chiko ibolerana. Bono bia azole timatina kibono ndayereza ngebwe bwate miuchize menge uringi. Actually worked in mosquito repellent. Nguitere mosquitoes. Mosquitoes mna chiwe toro mna chiwo choro goko. Yes. Yoko igure mwanche umurira ria to basonya gutwara ubwa bangao ndachembeke gente ngite chiumbu chingitera abana umbu nchiri gocha kwa igure nga ekegoke begete umbu tori koroka na sayo igone gweto buya bwayo bonge igone wanye gonya gochande kanga ali ngabono kwa chiungoko chenga gosenga tingo tuga ekonye chingoko tuga ekonye chiombe nande tuga boigo eguitere chiumbu igone nene ati nabora chotige gutumeka bwango igekera kwanyu tugire igobono aso muri mito ekero gwa vestigente nkikiganiri ogwa vest nkyo gutumeka kerera machine keto go yaves we kwa vest ni sif egechunchugo bande mbara bakorosi egechunchugo nabo kugore egechunchugo ekekene kibuchunchugire chai bunanje ngutumeka ga beshen beshen ere egechunchugo beshen bune egechunchugo ere perforate to tabanga ebwate chingoro engegechunchugo yane beshen lakini engegechunchugo ugo tauliga amachati garansi amacha bona iteka watika nazo yawo yo bana leto kwanda kwa vest igo to kana to vest togenda ngora ngoro kina kitoko lemereme yiga indi to vest na into igo bono ogoso ime tu kawaida so mundu bate pondi enene ere ngari ere wikaso ime bono era advisable kwa se pondi enyerere osorite korua oite korua igo tutakiri gota chaime egento kende na ari kugani kumanya azole igora ta chaime to tebe na rure gose asena aruchete gotara na achire nta chaime nekwe tiri gukwa sengenjo no tacha azola tiri kwira na guchinsa ndonsi kwira na igoro igo negento kete kebwate maskani aye yani ngiriko amaroira na roba ide tebwate interference tebwate maroira ndonsi yaya igeke negento kera 100% kere fresh kere ikiye kitabwate boroira no ngebwate boroira no yaya igo bano mno gotauri igo ngo chako harvest ngo sayo gotauri dioka gotauri mno monto kobucha mno monto kobucha igo ntauri igo lioka just like that igo wadiga macha una itekire igo wana kaga sinini kandi to isanire gonya kobucha dioka kobucha dioka igo igo macho morigereria igo twachakira kwa harvest azola ntaite toirere chingoko gari torore ngaki chingoko na kichigo harvest na kichikorie ndagire igo to harvest turakora rende aya seeds nchire chigo tigara na chiechi by the way naturally igo no rusi ye changena nete igoro yonsi bado itakuwa naro de chi already chi igo stage na buni igo mwacho muriere na zola to harvest na kyo kwa mechi kilo
chikilo boko iwe wait abande Kere ngoko ni bwana to chikilo asatan kilo. Yes, lakini aboko iwe mai no chino ngoko yoka. Na boko yirira. Etigari. Yeko gatibu ati asara he ko yebwate. Na boko yirira ngoko etigari. Ego mwancho marito chikonya wechana ngao tiganda nyora asanene tere isanatigo tone tora chingo ko gali tora rero ninje na vest yo mulimi nta tayo ngira singo ko rero ninje nguguragire bono ayikonye bwate boira gaki bono ngire nguragire lishingo kecho ego eyigana era zola tu avestri uno nyero chena zola nigendo kere fresh yani kiya tu yani kiya to iranga singoko Igo so mancho muri ere ganta tengo ira singoko turagiri chingoko aiga sto kuchina singoko chire nchi soka chianga kiri chite bu chenchi bekira na wo chwese feeding trap chianga ko mancho muri ere ya chiarenge nchara nandokora chianye na lire Mbaterega? Yes. Mbuche yega nchibeke. Tiga na uchikuri kurunse, na uchikuri kurunse. Meche chikuri bia sana chianalire. Chiko yerwanira sana. Chianalire. Yona boko liga ito kunyo kuburuka ndagira ndiyo. Kuburuka ndagira ndiyo. Uwo chia plain. Twende. Chiko ke chine kienyeji. Chine improve di kienyeji. Ejine chi saso. Kensi eke ganchi soka. Segure ngendagire iyo. Kimaiti. Ya bubone to kutenaga abo. To chiara ri kurusiko. Kamera ni chigwa dio. Aya ndo chimo bonge bole. Chikale kurwanire. So imo chibekere. So imenchi ira. Aya chia kula kanyo. Ebiri mchuchi bia bire how old? Bigene bia 2 months. Bia 2 months improved. Yes. Bire ngabire. They are about that. Njibekera sa amoko mechikuruana chikoria. Bikurwanira sana. Yeah. Chiya njite sana. Kechingo cha imanyire. Iga enero ko chayo kwali kino botuma bake gwatwe. Kibando ngeigo. Use kwachi sipya bune chenge. Nkeigo tuwachi ya because wachira madini yose pikurwase. Korwase azola. Ngo nabo chikora gere go butambe. Kagicha ya machaya ari chigotire. Wata bandagire tibwati borwaire. Ngo bichucho bire catered for 100% bo chano ndo bwese tayo. Wono. Nochen no burto buaye comment ngo ke size. Kachucho 2 months lakini 2 months lakini ekene chuchu ya 2 months mwancho muligere no chimna kengana. Nige chuchu kere ekenene kegima ora buye na ngoko. Esinge ya zola. Igone ndagira irengi yake. Ndagira irengi sana se chingoko. Una kwaranye ire kwarache ire iga. Mama ndi gwachagete gukora ubole myoboiga. Bwazola atote ege kakengana na kikuirira. Tinda akora kikamono. Na akora about 3 months. 3 months. Lakini in these 3 months kwa role change. Na role change getenene sana. Na role ikongira buya sana. Igone ege totebene nobole myobuya. Nobole myobuya. Oboboche bona ne mugane the expenses chinde. You want kwaje gora wakoriki. Wakura ni renero. Asa matuko alebusyo gaiga omete obole myobo. Koikwa kesabu nganka yora chekoba asa matuko alebusyo. Ase emyaka erebusyo. Ngayo eroche. Bono anena mone ke tukia kangire challenge yobo tugi nendagira mwana batebi but since endagira nanyorere bone solution yendagira bona anyorere nga nabonda enda tambe bono ntete mente bisumu ebinge mente chinko chinyinge ntete ndi ebintu mwe chingo ndi chimbori Isenyo na nyori ndagira ya rais. Kwa nyori ndagira ya rais na ndi ndagira bwata madina ni ndagira ngia. Iko bona ona po obwate kerengera ligyo guchikomenta obuli bwazo. Obuli ndate komenta. Isenyo no mugondo nabate byono ubuyo bwa mugondo. Na nyori bono ubuyo buri rais. Mugondo ko bwakonya kugora ubuyo. Kera naro chenga abange gusekero gukora no nyene kero gutarira gusekero ko rigereria lese metandao abange gwikabale bakabaonia obuyo
obuoyo bwa azola azola nyene no obuoyo nando obuoyo obuya gotia se ekemeri kende gionsi andake ayenga yueroche ese sector yo gochwekera okoni buno obuoyo asoko ni buno obuoyo abo ndengera tichi customer buna rende na chikonya gocha nabo ko package lakini ndio ko package espa pa kilo na ne kwa boro kikwanza ngana kiyo koraki ne kiyo gutumikwa bona bondo jenga guchimotu na bomba ti biasa ni biasa de bia in terms of obuoyo bomba ti biasa de bia waikeiro okonia azole yao tindanya ko yoni mono mbono ndate komenta chipond chinyinge elinde nchake ko yoni lakini asaboni yemuri mionde bwensi utagite stina bagoja egene gento gekoba within 48 hours to 72 hours kwa harvested muna bono tu harvestia mambi yokangotuma and in harvest mambi ende igobona sutaite na bagoje bado moneri izo tebene ndagera engia na nda somole mutaite na bakonyora kurwa sole na ndo bwensi utaite aroseliwe na bakonyora moroseli na bakonyora moroseli ngono bwato mumanyi azole yega otite kubeka lisakara no gache buna mosio maite tankinchiri chikwa gacho chi underground no gache buna mosio tangi ayobeka macha otaliko national treasure diko tumeka lisakara igona bo iko chinchira chindenchiro chinje as long as ya macha ya sandon sia stagnant nabo kubeka nabo gwata no netangirio tumeke bane bane tano ne chibiba babutura babeka nabo kure mengo rumne underground tank nabo bado ko isime kororo as long as sama macha kortiki atenini tetaiti macha gotara na macha atenini anda kinkyora semie abalimi aneno mono buna abasae kera kolengana nainche una nakorai no mosai lakini omosai bweto metekegima na intu buna egeta sen Kiandizi TV ningo toko kora umurobere yegali kwana kinga abasae ngora bali chinchera chiroro chekerero chokwana kinga obolemi no bonda gose obolemi ngo konya bora abasae timaiti nkyora tebie omosai olisko gali otarachaka bolimi bonde bwensi kera ndo chingatiri wo expense nabo kole manone ngoro obeke tutya nkyora te abasae ono abasae baito advice indanyare ko ba obolemi negento kiragero tinenge wetani kende gyonsi challenge ene nabantu bagocha batwara no mufuko capital y'umuntu gochakira capital gochakira kende gyonsi kiriage kubwate na ndo gitwara oboremereria kire kwa toro boremereria uchimutu wa matunda ya koraki ko bamaya bono egento no botugi kwanyo rangera otari ku space cha mubuko ojikunya kuriye ndagira chingo kumaite ndagerere igoro nini tingunyarana nacho bona twanyo rangera raisi yo gukiragiria ingi tutatugira chingo kicho so bonge twachioni andi twanyo rangera ndio yonsi yago koraki oguna kukwirika kore raisi twenyorire kurwo mugondo twanyo rangera yo wepa kwenda kubura obuyo turuegenteke igwa jibe siri ko bwete kwa gutumika ku mubuko wakinyorera isi bona basaye ndike kunda batebi takonya korenge ngaka yukubustibese takonya korenge ngangi ndakorekerera isi nini obone mina bwobo igendo kirera isi sana anu gochakira kuru yoto base ko asamo saita base gochaka kwebona nganga inda chakire aso gochakira nandonsi kero gwachakire gochutra gochakira ne bese ni menate batari ras mocha kuri mengoro onyigo koranga ne bwati cost aye bekrete bese nyao robo bwe chombe bekaini inchubono lyo mulimi yoga akoya zola seeds nabo gochakira tawachakira shipa za 1000 yes akole teli bweyemo banyora zola seeds ochire gali ochakire bese ni me chi multiply kurwa rese ngo multiply chi ko multiply wango sana very fast yonyo gotaite na onde bwensi ora tware challenge na kyo chikorosia pondi ye na bongo ko yerose na ndena kwa masomo na kyo koraki na kyo chiko yerenda mbuya mono sana omulimi taso gutwanchira utarabaka mugondo kwa gaiga na ntwakire mbuya mono sana asengecho twanya ko togosoma engane ye mugose eyende ose enyenyinge twanya ko batukumanya na sabali mbaito besomiria mange igoro ya zola mbuya mono
mono sana. Karibu. Asante. Igo wano aso mwancho murigeria omurubiri twa bwatasembe no murubiri bwa Azola Farming. Azola muna nabatete kurwalia somo chaka no nekemerige kwa maasa machatenene na nekemerie kia sana asokwa etugo yao ende yonsi. Igo muna kwa nyakoba kwa nyesoma nekemerie otari kunya gutumika nguru nyinge. Ai buna gwa gesimigete ai gasi ono yogo chakubuja. Yani turi kunya kuburugira. Turi kwa kagende yonsi no ere lakini yao konya asekemeriki yao. Igo twatie ase mitandao yetu ya Facebook Ndizi TV News Digital, asenseme YouTube Ndizi TV News na wotumera SMS wetera sena meyo era screen ya ugabu ndio litunya kwa usanga asobwa mutosiko kwa tubati ase website yetu na www.ndizitv.net kwa ikenga kiendeli tukone chinsabu ne chalero. Bye bye.